Ryan have out, Trevor, can I both? Well, we'll sure be the market for here, Mrs. Chen. Now, Rich Doy, we'll help if we've died heavy. With a Hines Blah. The book of Orgusom! Byddwn ni'n mynd i'r ffair yn y dre newydd i ni gael reid ar y roller coaster ma, Mrs. Chen. Roller coaster? Na, Norman, da ni'n mynd i weld hen adfeilion a'i creneliaid hanesyddol. Fyw, crenedyn? Rhain, y ddarna'r benywal. Ond mae adfeilion hynafol mor boring. Rwan, Bobby, dau a dau a mewn i'r bws â ni. Oh, pan wy wastod yn cael yng adael dat babi mama? Ond dwi ti ddim, Norman. O ti gyda fi tro diwetha? Normie! O'r diwedd. Dowch lai, mewn i'r bws â chi. Swn i'n licio cael un cip bach cyflym dan y bonnad, Mrs. Chen. Does dim amser i hynny, Trevor. Da ni eisiau soli a ddeng eiliad yn hwyr. Dwch o da. A wedyn, ar ddiwedd y ffilm, mae fe'n gweud, mae dyn yn gorfod gwneud, fe mae dyn yn gorfod gwneud. Waw! Siwmai, partner! Helo, Elvis. Nawr, heddi, ni'n mynd i ddysgu siwt ni fod i achub ceffyl. O, bore da, mleddwyr tân. Bore da, partner. Partner? Eh? Ai, fel na mae aelod o'n tîm fi'n cyfarch i'w chymladdwr tân, Cridlington. Naw, dewch lawr o fan ar unwaith. Sorry, partner, ymwneud i meddwl prif swyddog stil. Ar het, brafedd, dyw i'n mynd rhan o'r uniform, swyddogol. Yn uwch blant, mae'n rhaid i'r rheswm yn rhyw blant ar y slid! O, na! Mrs. Chen, mae olwynion y bws wedi stopio mynd rownd a rownd! Dim amser rwan i ni weld y creneliaid. Gret! Wi'n meddwl, o, na! Y crene be? Y darna ar hyd y copa. O, i'ch befo. Brysiwch da chi, Trevor. Cofio'r hen ddywediad, Mrs. Chen. Gan bwyll, mae'n mynd yn hec, de. Ha! Mae'n edrych fel tas ni ddim yn mynd i weld yr hen adfeilion wedi'r cwbl. O'r gora, well i mi gael cip bach ar y Spartan. Fedra i wneud hyn y gynt na chi. Dwi'm yn siŵr os di hyn yn... Pai, nidio, hwn fan hyn. Ia, ond... Dim ond tap bach ysgan. Norman Price, ewch nôl i'ch ddedd. Ysgan, ddidi si! Tynwch eich troed nôl! Mae'r pedal yn gwrthod ddod i fyny. Dwi ddim di amgysylltu brecs! A wedyn i chi'n clymu'r tenyn fel hyn i gadw'r ceffyl yn llonydd. Os di chi'n gowboi, chi'n gorfod cwrlan i gwartheg. Dolen Ardderchog, ymleddwr tân Morris. Da iawn, ymleddwr tân McKinley. O, a mae rhaid i chi weiddi beth efe. Cwrlan o gwbarnar! A, i-ha! Cridlington, ni'n byw ym Mhont y Pemdy ddim yn y gorllewin gwyllt. Fydd fydd angen i chi ddefnyddio laswn yn y wlad hon. Dwi'n ma'n angen i chi fod yn ofnus, ond ti? Gyda llaw, oes un ohonoch chi'n medru gyrru bws? Fe'n greu ddim! Bydd dal nhw! Bydd rhaid i mi! Alw Sam! Sam! Mae Mrs. Chen yn gyrru bws sy'n llawr ymlaen ac mae'n methu stopio. Mae Mrs. Chen yn gyrru bws sy'n llawr ymlaen ac mae'n methu stopio! Penny, Cerdi ac Elvis yn Phoenix. Na i ddod yn Mercury. Bwrdd ar y Sam! Na ni, a nawr bydd pob un ym Mhont y Pantyng ydi dod i brynu pump darn y dydd.
Elvis am hynny. Ond ddylech wastad wneud yn siŵr bod cerbyd yn saff cyn i yrru fe. Ac os ydy'r cylinder brec ma'n perthyn i'r bws yma, yna ddudwn ni nad oedd o ddim. O, Trevor, ma'n wir ddrwg i ni. Pidiwch â poeni, Mrs. Chen, mi gesi dipyn o ymarfer cor. Dwi'n jyst yn falch bod pawb yn iawn. Dwi'n addo'r tro nesaf gawn ni wybdaeth ysgol i gofio be ddudwch chi am mynd gan bwyll. Gwaith ardderchog chi'ch doi. Diolch, sir. Ond amdano chi, Cridlington? Yes, sir. O, hwnna'n dipyn o lasso, partner. Mae'n blad o'r tân yn gwarfod greu. Mae'n blad o'r tân.